Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün noyabrniñ otuzı, cuma künü. Ukraina cenk vaziyeti devam etkence Ukrainağa 16 yaşından 60 yaşına qadar Rusiye erkek vatandaşlarınıñ kirmesini sıñırladı. Bu aqta Ukraina Devlet sıñır hızmetiniñ yolbaşçısı Petro Tsıgıkal Ukraina prezidenti Petro Poroşenko reisligi altında cenk vaziyetini ilân etmek fermanı ve qanunnı yerine ketirüv tedbirleri toplaşuvı vaqtında bildirdi. Kirmege izin berilmesi aqqında qararnı sıñırcılar keçiş noqtalarında subetleşme keçirgen soñ alacaq. Yolculıq maqsatları tasdıqı olmağan kibi olsa, Ukrainağa kiriş yasaq etilecek. Ukraina prezidenti küç organları ve idarelerniñ reberlerini memleketniñ mudafaa qabiliyetini muzakere etmege topladı. Petro Poroşenko qayd etti ki, cenk vaziyetiniñ ilân etilmesi tınç yaşağan adamlarğa tesir etmeycek, o yalnız silâlı küçlerini quvetleştirmek içün kerek. Ayrıca prezident ukrain esir deñizcilerniñ azat etilmesi meselenine diqqat etti. Ukrain esir deñizcileri ilhaq etilgen Qırımdan Moskvağa alıp çıqarıldı. Rusiyeliler olarnı Lefortovo taqiqat tevqifhanesinde tutacaq olalar. Bu aqta muşaverede Ukraina Tış işler naziri Pavlo Klimkin haber etti. Okremo stavlü zavdання pro informovання. Ayrıca bir vazife qoyam, dünya toplulığını Rusiye Federatsiyasınıñ tecavuz areketlerini aqqında haberdar etmek ve Ukrainanıñ noqta-i nazarı aqqında da. Epimiz köremiz ki, Rusiyeniñ propagandası bütün mesüliyetni Ukrainağa yüklettirmek içün çalışa. Mı povınni otrimati. Rusiyege işanmayıp, mustaqil malümat almaq kerekmiz. Rusiye bazı esir deñizcilerni Lefortovo tahqiqat tevqifhanesine avuştıracaq olğanını bilemiz. Konsullarımız buña artıq azırlar. Moskva idaresi astındaki Aqmescit mahkemesi ukrain deñizcilerini eki ayğa tevqif etti. Ukrainler esassız, qanunsız sürette sıñır bozğanlarında qabaatlanılalar. Noyabrniñ 25-inde Keriç boğazı etrafında Rusiye mahsus hızmetleri Odessadan Mariupol limanına yol tutqan Ukrainanıñ Berdânsk ve Nikopol katerlerine ve Yañı Qapu buksirine ücüm etip, neticede olarnı zapt etti. Ukraina telükesizlik hızmeti elgen keçirgen ukrain gemileriniñ zapt etilüvi vaqtında Keriç boğazında rusiyelilerniñ daa bir laf etişüvini yayınladı. Bu, FSB ofitseri ve noyabrniñ 25-inde Yañı Qapu ukrain buksirini çarpqan Don gemisiniñ komandanı arasındaki laf etişüv. FSB hadimi Don gemisindeki telefondan yañğırağan sesniñ yüksekligini idare ete. Poblije k trubke. Trubkağa yaqınca imkân barmı ya da yoq? Eki ibare de? Azırsıñ? Во все сводки попадем. Ну что, кто теперь скажет, что не снимут с должности? Şimdi biraz çoqça oşağan. Vokzaldan ava limanğa yarım saat içinde. Paytahtnıñ demiryol vokzalından Borispol ava limanına Kıyiv-Borispol ekspress treni qatmaq başladı. Tren gece-kündüz çalışacaq, qalabalıq vaqtında er 30 daqiqa, gece er saat, yol ücreti 80 grivna. Bu üç dollardan az. Biletlerni Merkeziy ve Cenübiy vokzallarnıñ kassalarında satın almaq mümkün. Naqıtsız ödep ise dört öz-özüni hızmet etüv kiosklarında. Atta trennen ketkende içeride almaq mümkün. İlk yolcular sırasında ukrain reberligi de bulundı. Kyiv şeeri bizim ava paytahtımıznı Borispol ava limanı ile bağladıq. Menim fikirimce, bu, ukrain vatandaşları içün hızmetlerniñ yañı kefaletini bergen nevbetteki infraterkip leyhasıdır. Yollar qurulmaqta, demiryol da inkişaf etmekte. Ögümizde daa çoq iş bar, amma bunı nasıl becermek bilemiz ve bu vazifelerge ciddiyliknen yanaşamız. Bez problem. Programma lögkaya, vse najimается. İç bir qıyınlıq yoq. Programma ğayet yengil, karta ile ödeşmek mümkün. Aldıq ve kelip bu yerge oturdıq. Avtobusnen bir buçuq saat yol edi. Avropa insan aqları mahkemesi Rusiyeni ukrain deñizcilerini yibermege ve olarnıñ esir etilüvi aqqında iza bermege mecbur etti. Kreml dekabrniñ üçüne qadar deñizcilerniñ esir etilüvi tutulğan yeri, yaraları ve kösterilgen tibbiy yardım aqqında malümat bermek kerek. Bu aqta adliye naziriniñ muavini, Avropa insan aqları mahkemesinde Ukraina vekiliyetlisi İvan Lişçina öz Facebook saifesinde haber etti. Amerika Birleşken Devletleriniñ Senatı Kremlni zapt etilgen Berdânsk, Nikopol ve Yañı Qapu gemilerini deral Ukrainağa qaytarmağa çağırdı. Bu aqta senatorda qabul etken qararda yazıla. Vesiqada Rusiyeniñ Keriç boğazındaki areketleri takbih etilgeni ve Ukrainağa yardım kösterecegi aqqında yazıla. Senatnıñ qararında yazıla, Washington Qırımnıñ ilhaqını ve Keriç köprüniñ qanunsız qurulışını tanımay. G 20 sammitinde Rusiyeniñ Keriç boğazındaki arbiy tecavuzı muzakere etilecek. Sammit bugün Argentinada başlanacaq ve eki kün devam etecek. Almaniya, Frenkistan ve Amerika Birleşken Devletleriniñ yolbaşçıları endi Buenos-Ayresteler. Ukrain deñizcileriniñ azat etilüvini Angela Merkel Putin ile muzakere etecek ola. Keçenleri Almaniya kantsleri Moskva Azaq deñizindeki ukrain limanlarına Keriç boğazından keçitni aselet yaqalamağa ıntılğanını bildirdi. Amerika prezidenti Donald Trump ise Putin ile olmaq kerek körüşüvni lâğu etti. Böyle qararnı o, Rusiye zapt etilgen gemilerni qaytarmağanı ve deñizcilerni yibermegeni sebebinden aldı. Ukrainağa Avropa Birligi tarafından 500 million yevro miqdarında makro maliyeviy yardımınıñ birinci parçasını berilecek. Bu aqta Avropa komissiyasınıñ prezident muavini Valdis Dombrovskis haber etti. Munasip kredit añlaşması Kyiv ve Brüksel tarafından sentâbr ayında imzalandı. 2014 senesinden başlap Avropa Birligi Ukrainağa üç milliarddan ziyade yevro berdi. Bu, Avropa Birligi onıñ terkibinden olmağan memleketke bergen eñ büyük makro maliyeviy yardımıdır. Bugün Studentler maydanı dağıtılğannıñ beşinci yıllığı. O vaqıt gençler ükümet yevrointegratsiyadan red etkenine qarşı narazılıq bildirgen ediler. O gece dört yüzge qadar narazılıq köstergenler Kyiv merkezinde toplaşqan edi. Sabağa yaqın narazılıq aktsiyası zalımca toqtattırılğan edi. Militsiya hadimleri faallerni sarıp aldı ve yahşı etip köteklegen edi, neticede 79 adam yaralanğan edi. Ertesi künü studentlerge qol tutmaq içün meydanğa biñlerce adamlar çıqqan edi. O vaqıalar Menlik inqilâbınıñ deñişüv devri oldı. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!